Dilandi mbedega pana nente magafana na yenyanga makwaya Viokale. di mbedega tumina ngita fana na yenya Dilandi mbedega tumina nente la fana na yenyanga Dilandi mbedega pana nente magafana na yenyanga Sélection. Victoire. lunangini diaka yena wonsono wana Kongo munza ya mvimba kuna Luina Kongo kuna Afrika kuna Amerika kuna Europa konso kuna Luina yena wana Kongo lunangini kikilu tuluvene kiambote kikilu onzambi kakumama onzambi kakala yeto onzambi katusakumuna onzambi katuvana engangu onzambi katuvana engolo pasivo oyeto twatoma vova twatoma mokena muna nkati kya Kikongo Talk Show avo tuvovele Kikongo Talk Show muna nkati kya Kikongo Talk Show avo tuvovele Kikongo Talk Show muna Twina vava tuvutukilidiaka mbangiame Andre unakungwe Ingeta nginakugwe nsangame yinga kasi tumwenevo telefoni teknolojia keita vanga kekele salukia ndiko imudia mbujojo problema keteketi ya tekniko twina yau kansi avo wanda wonso no benakungwa bavane like mosi bayamonavo benakungwa benatomagwa kikilu kansi avo wanda wonso no benakungwa Mwana kwa ngeta kugwa dide bayamonavo benakungwa benatomagwa kikilu Obono nginakugwa Odo twishiri diaka ya nsikila diaka twishiri diaka omono yijwa na difreta shingishidi muna Kikongo Talk Show twishidi iluvene kikilukia mbote yenwa wonso no wana Kongo konso kuna Luina enza ya vimba
iluvene kikilu kiambote lwa kala kikilu kiambote onzambi kalusaku muna onzambi kaluvane ngolo onzambi kaluvane ngangu lwa kala kikilu kiambote onzambi kalusaku muna onzambi kaluvane ngolo onzambi kaluvane ngangu ¿Qué queda? Nah, mungkin kita bang aku kita lu tahu. Jangan sangat. Micro miaku miazenga. Micro kiazengu kako. Luna bungo wawe. Igwe wao kan so yan sikijobo bekuma kitakala ku lakini katuka kitakatuka. Kizekwe kuma. Okay. Kizebu tuko kanso wa uluna bungwe. Yingi takugwa kiki. Okay. Savo osata nalio dio kasolele ko yeto twavo va savo sitwanginga. Luna kumbwa wawe. Inge tangi nakugwa kiki. Matondo kikilu matondo. Dodokolo kikilu dodokolo. Ayo mpangiame Maria Masamba. Lumwene kadime. Omono ngishi di mfongele munakunda kia pangiame Maria Masamba. Owa umahoso no. Kemeta kuenda kikilu mamboteko. Mpangiame Maria Masamba. Feti mfutuka munakunda kiaku. Ofeti futuka munakunda kiaku. Ofeti futuka muna vanansanda. Savo unaluita mona omono ijwa na difreta juna tumona nga vanansanda ompangi eto Maria Masamba yandio vovanga ovananga omambo omoke nanga vanansanda savo oyandio uno kenavoko omono ngishidi mpashivoke tulendi giambula esanda dieto diakalaka kawa huko yimudiambu dio mbanjilivo ya twiza moke na Mukuma kia kikongo kieto twa vana enzangu muna ndinge twa kikongo pangiame Maria Masamba feti futu kaonge kulendi kwenda dia kavakansi ko kunda kia kukinaku vingila tutondele kikilu kwa yenu awonso no wana Kongo kwa yenu awonso no luita tala e live yayi tutondele kikilu tuluvene kikilu kiambote kuna luina onzambi kakumama onzambi kakala yeno onzambi kakala kwa yenu awonso kwa yetu awonso no omono kinamono moshiko ngina yompangiame André da Silva tuina vava savo omono ngina vava savo munasanda kilendi kala mono moshiko idiambuvo ompangiame André da Silva unavava twakala vo twamokena munandinge to ya kikongo twamokena munandinga za nkulu zetu twamokena munandinga kise avo twinakuiza twamokena munandinga twavovelange kikongo pasivo endinge twa kikongo kienda kuna ntwa ekumakadiko kadima momo imujambu jojo lunakungwa Mana Joana desliga o teu YouTube. Mana Joana desliga o YouTube. Não está ligado, não tem mesmo nada ligado aqui em casa, nada. Mas o live já estava indo bem, tipo. Pois. Sim, voltou. Agora voltou, né? Uhum. Empagizame savo yuna kikilu live ya uno savo mpashi kwandi teknolojia mambo mama mindele savo mpashi kwandi kikilu oyeto si twavutuka mna kinkulu zetu twavovela
kinkuluze kadi yo mambo mabevovela ngona bamoke nange kinkuluzeto ke bakala yo mambo mama owa uye telefone avo wele kadi telefone itakukidi telefone savo mambo twina ma teknolojia savo dodo kolo kikilu dodo kolo twina vava twa vovela kikilu muna ndinge twa kikongo twa mwanga ensangu muna ndinge twa kikongo pangia me Andre omono kiesingina kia mudiambo vongeye unavava unamona kadi mambo ngita mono kwa kusavo mono kiesingina kia kina mono mosiko ongempe unavava umvovesa onangi ni mpangi Andre ingeta ndangini ntangame Joana de Freta ngina jaka ikiese mpe mono munakala ova valo kola kia kimpasite namo kina dia kamu nandinge to ya Kikongo iwono dia kananga kilumbu kia ntano singino baba mnamo kina kaka mnandinge to ya Kikongo ngianga lele jaka na kuna kwa tata mpanzu yoman Daniel Bamboke lese impasite hizo batamo kina kaka mnandinge to Kikongo tonde longe mpa unananga be omono bendangi ni kikilu onzambi unasala onzambi unasakumuna onzambi unavane ngolo matondo mavutu kangakaka kwa yanji nzambi mpashivo yanji kaka ukuti vananga ngolo yanji ukuti vananga maonso no unovo vele ongeye lumbukia tano unavavasa vongeye umwananzo ninge umwananzo wantu ayingi bazeye wantu ayingi bamonakala savo umwananzo kansi owantu ankakambe beta koto wau owantu ampa kebazeko onge unani akoyo kalanga akoyo isavo ozolele vova kikilu wavovesa kwa wantu yoyo ampa kebazeko wavavo akoyo fonganga akoyo wafonga kuna Kongo oluvila lwako lwei olenda vova kwa wantu ankaka batoma kuzaye Inge tanton dileja kensanga muna kumva nomvuvo muna nchijo wa inkumbwa me Andre da Silva wa Bantu muna mbanza Kongo ya utukila kuna vunda jansa ku ya utukila opapa menkwankondo vanandamba mbelenge kuna vataja silivangi onkonda ina ya kafu ya kalanga kuna ndamba mbanza mbamba ya kana omama menkwambo yambo opapa me kuna kise kyandi kwa miala myanzinga kuna ndamba ngudia ndi kwa nani ovo nensaku omama me kuna kise kyandi tulante kuna kise kyandi nsaku yosengele idi navo munambanza Kongo ya utukila imono ya santu kilampe fioti kansi kolo yakatuka mugikilo kolo okwako France nzingilanga mvu mako mole sengino kwa kansi ekikongo keto kya vila kana kyoko ngina kya oka kananga yeno mosuda to mko kya kili kankonzo nse idi navo kese kya ngikilo kalanga kya vongi zo bombo kele son fasite na mokena munandi ngeto ya Kikongo kiese kikilu munagwa kikilu savo umwana belo umwana belo kiese kikilu unatwita vovelavo ekise kieto ekingudi kieto yetu awonso no akongo twa wana sedimosi yetu awonso no akongo avo tutadidi kikilu oluvila lweto yetu awonso no kikilu twa kangana unabavovelangavo akongo ya usompa na besompa nanga primo besompa nanga mujambo voyeto luvila lweto la wonso no sabo yeto wonso no Kongo ikitu avo wele tala kikilu konso kuno kwenda si wamona kikilu ekigitu oluvila savo kumoshikaka ikwendanga savo kiese kikilu munamona kikilu mwana belo unavavatu na moke na muna ndinge twa Kikongo owa unovovele oyeto twa Kongo savo abato twa Kongo yeto twinayo yefaso ankuluzeto batu sansilanga nagwambe avongi uvuijo wau olenda kutuvovesa awa kalanga mwana kete kileke kiaku aweiba basansilwanga wasansilwa ekileke kiaku kwa ngudiaku yosekia yosediaku savolu sansulwaku aweilwa kala
Ntondle diaka muna kungivula na wetu a Congo unataka sansu kila omono muna lo sansu lo amena ngafetivo valite muna luzitu omono muntu vo na moke na yo muntu na ngongo onso ake moke na muntu na ngofeti wa mona ntwaso ajimja monkongo onso kwa luzitu muna kolo kutu omono mpange mendo na yalanda kakalanga boko kavene emavimpi kuna mama kafeti kulukidi tete kulukidi okoko parce que vana ngokuluido nto ovene mavimpi voku vangi dio kovolwe kuna wakala kwa anto bondia ogwango yuvuilo bondio nani ongwakwe mutamuni donc munalusa anto mun na yabaka oduvulango muntu mavimpi ofetivale mavimpi kuna kwambuta bombuta unampempila ni kumpane nembote omuntu mpila nampe entela mosimpe ofetikumvane na embote nesa kuvesa we yejwana na kyambote awe mama na kyambote kancho unuke yake tunamona ko emambo masoba mena navuva ko omono lusanso yabaka luzitu iyo luzitu kanti venampe elle kwa kina kyatuva na kyamva ngomono yakalo aungina muna lusanso lwame muna nani ovo nkikuto bokele lwanga takalanga kuvo muna proverbe kwibokela ndolo kwa muna kiko muna ingana imuna twa sanchu kila mdiambo ingana ikalanga ounuki yake zingu tazingi lwa kumputu muna ingana ina enkuluzeto mama mna kambo besanga yempangizame imena tamono kwa kuto tuna zingila muna lumbu ili na olusanso mono ya sanchu ila kila muna ingana kikila sanchu kila bovangi dimpediamo mpamene vesulwa kikilu mdiambo nyansi diambo ovangi ili na olusanso mono yabaka kuna koma mame luzitu munalingana yina invangidi eki muntu ngina omulumbu kyawo namwe unovovele kikilo luzitu avo tu widi kikilu enkumbwa luzitu savo yille kwa kikilu kia ngolo ina yo ampa ankulu zetu batu sansi la ikulture to kikilu ibuka kieto kikilu kia Kongo duso luzitu lina vanga kikilu vo ebuka kieto kia Kongo luzitu avo tumwene kikilu oyeto twa sansu kamuna muna mvuyoyo 80 70 savo muna luzitu kikilu twa sansu ke muna ongea sansu kuna mbanza Kongo muna kuna mbanza Kongo yakala tuze yetwa honso no una twa sansu kila yo luzitu oyeto twa sansu kasavo ongudi ya nkundi yaku ofeti kumbokela ngudi ompangi ya nkundi yaku ofeti kumbokela mpangi savo luzitu lolo ke luzitu kakako ongudi yaku yosedi yaku ofeti kala ya luzitu kansi ofeti kalampe yu luzitu mpe kwa ngudi zankakampe yuna mpe batu avo mwene wawu muna lusansu lwa unu kiaki avo tadidi yo lusansu muna tempo ya ino yeto twa kalanga ye lusansu lolo lwa unu kiaki avo tuvovele muna luzitu kia diambo ke olenda vovela muna lusansu lwa unu kia diambo disobele muna vovavo muna lusansu muna vovelo luzitu olenda kutuvovesa ntondele diaka nanga jamu jendo vovele kulo jambo dia funu muna katika yeto wantu tuzingilanga yeto Kongo kwa kumputu kia kalakutu kuna mjambo onu elumeke kitavovela luzingo lwa kwa kumputu wa lesa mwananga yeto Kongo tuzingilanga enswaswa nina vo una yeto twa sansu kila yo unu kyaki muna kolo yeto kinata sansu ka osedia kwa kavangi dia akavangi dia mbaka vo esedia nanga kulensa kala kukulo yentangwa inakutolensa kumvutulwila ongudia akavova esedia owilo kanshi unu kyaki tunamona kuvo omwana umvove esedia yani pabaki dimpe mvutu ovene unu kyaki ongudia kwanleke akavova esedia dinakutu kayanga lele kuvo diambo dia fojo vangidi diambo dia mbyo vangidi yake vupakita pamsikavane malongi oneto nkano ili navo unu kyaki nanga olusansu nina takala lao yetu ilina twaru luna yetu tunalwa okwaku Mpangia me André da Silva
o katu kidi muna live yuna tuita vovela vo e teknolojia ya e telefoni e computadore ya wonso ya savo mpashikwandi tumwene kadivo omindele savo lekwa ya mbote bavanga omindele lekwa ya mbote bavanga kansi e computadore impe ina kutu kisisa kekilo ovutu kidi yako mpangi ya me Andre ondu ka vanga kuvo olusanzo yetu linatabaka kinataka lawana kete munambanza kongo kunavata yolua lutuna lwa ukwako yetu tuina okwa kumputu mswasho ne yingi na ounuki aki omwana kakavangiriria mbo kumpuvesa ngakutu ofue mene mudiambo dyanki ka kenawa yangala lako vosa kidi kutovuva kutu wele kuna shikola ulevuva kuna kanlongi onlongi aloboke lima mashipai bezidi balandi didina ounuki aki kilo mfuatakanina vomuna vana olu sansu kilo na ta sansu kilo yetu mpasitwa vana lukuna kawane tutuna yao osungula okwa kumputuwa kutuzingila ongudian leke kanesa povesa mwana kafika lindi longa mwana ambunja ndiko mudiambo dyanki ngudian leke enswaso nina vana kala oyeto munakongo nanga kutu ekiprima kikikalanga ko prima na hivyo vila mwana kempo tulugezo ndoloka o primo yeto mpangi ako kebena nswasone ko mwana mama kan leke mpangi ako mwana aseti kan leke mpangi ako wa unu kiaki nswasone za yingi zina muna vana olusansu na yeto ta sansu kila na tavana kuna kwa nkaize to idina vo mpasi kilo tunazao kizeko nanga tulensa vanga kitulensa ludia kan pasito vatu muna oto avutuka munataka dilanga munakolo mpasi mpeto na moke nanga yoane tobeso nganga kugo oyeto twakongo tuina omwana sida kan leke mpangya omwana amama kan leke mpangya ko vanesa kala enswa niko ili navo ntondele muna kyuvyo nguvu ili kizeko kana yasiki disakyo kisikile siko ensangami emvovo kwange yemina yuna kikilo otomene vova o mzeyevo o wanto hons no batomene gua o mambo maku unaluita mona oyeto tunavovelo luzingu lwa kwa kumputu savo luzingu una yeto tukadilanga okwa kumputu unamona vo oyeto akongo twina kunamputu savo kunamputu lusansu lwankaka bena lwau oye tombe kuna twa utukila lusansu mpe lwakaka twina lwau owa unovovele kikilu savo avo owaneto ke bena yo lusansu mbote utavane mana jo ambote kikilu ntondele kikilu kia mbote kwa yeno honso no ntondele mujambu vongeye unavava ntondele kikilu ntondele mfomona mbe ntondele vova kwako tutondele tunavovo olusi tulolo savo mujambo wana bena kuna mputu savo vomwele vo olusansu lwa mindele avo bafayikulu kunanzo bena yo lusansu lwa mindele avo bejidi kunanzo savo o bena yo lusansu lwa yetu andombe letu Kongo o yetu angudimpe savo o efoti yoyo savo yetu angudi ketu sansa ango wane ketu toma sansa ango wane toko o wane manu congolese mbote kitavana kiambote manu congolese kiambote mono kiesi kina kiau kala yo yeto kufayika ko kala kikilo yeto kiesi kikilungi na kiau mujambo yeno luina vava lukaya kaya e video lukaya avo lukotele lukaye video ekuma lukaile video lunakaye video mpasifo oyeto ndinge twa kikongo avo twinavovela muna kikongo twavangange live yayi savo endinge twa kikongo kienda vala savo wantu wankaka balongo kange ndinge twa kikongo bawange ndinge twa kikongo savo avo kotele kaya kikile video kaya kiese kikitukala kia mjambo wantu awonso nombe bawa endinge twa kikongo tutondele yiwunangita vova savo lusansu lweto kivovenevo oyetu angudi ketwita toma vange salu kieto kia sansa ko o efu ya mindele savo inavanga vo owaneto ke ba vila muna lusansu lweto ekuma owaneto kuna mputu benabaka kikilo lusansu lwankaka kansi kebeta toma lando lusansu lweto ko
Vinglante do Manu Daniel Ndombe Silva mambo kasonege ne kanti kita tuma baksako mana kasonege ne kanti nanga bushu tu video mkutu kwida mna message mane mbote zako Manu Ndombe Silva nsangame ntondele diaka kizoko ketu ntomine landa mnotoa kumbo besanga kyuvu idi Nkyamambo menavo metavanga kuvo owane tukebanisa landa elusantu lezo bita lande mambo mamindele ke wako yinga ekoma kebeta kutuwila ko balanda lusansu lweto bena landa kako lusansu lwa mindele lusansu lwinavoke lweto ko oyi kediambo ko ntondele kikilo muna nguvu zaku mono mpe fetuku futulila muna mbutulu muna ginu miame mono muna gita muna ona tuzingila ngo kwa komputu owane to ounuki aki voketa lenda kuba vana kikilo olusansu no yetu tabakako yiludi kikilo kikongo kyako muda da Silva nkundu ntondele oyeto owane to okwa kuvoke beta landa kikilo olusansu lweto ko ekuma mujambo mambo bena ko kwa ntiya yetu aiza ya mputu ntiya nsiku diantete ntiya nsiku dianzole omuntu vokalweke vanafulu olensa kala kuvo vanazunga yakina kezingilanga olensa kala kuvo kasoba empilandi ya zingila unakumbakise oyeto ketulendi vidisa kadi yeto ketu toma longa o wane to mavimpi makwe elani ove musa Andre Tavares mavimpi makwengeta yuna kutoka vuvangu ketulensa jambula oyeto ketulendi vidisa kidi yeto ko toma longa yuna kilo tofeto malonga ngake kilo o wane to wa mambo menavo imama unangita kufutula kuna kwa fansangame mambo menavo entiza twizidi kizansiku edianzole omuntu voizidi vanazunga kina kezingilanga omuntu nesa kala kuvoka vava kasoba munazingilo kyandi unakumbakisa nsangame kabava ka soba ezingu kyandi nani mpilandi ya zingila idi navo oyeto amase tulensa vana kwetu yangu tulensa vana kwetu olusantu lweto kanti mpasi fyoti munyambo nyanki ounuki aki omwana kutokumvovesanga diambo oyandi manake kona longo kanga kuna shikola kelone longo kanga kuna shikola mankaka ongeosio kumvovesanga mankaka edina ho omwana kazidi akakikiluko mana oseketa kumvovesa mana kafiyongo di mana kumvovesa mana kafeti landa o mana kele longo kanga kuna shikola idina vo entia yampu tutwaiza nchi yambo tekwani mnavanga mnalonge sowana mpakotele shikola kanchi mpe tufetoza yangampo yetu kuna tatuka mambo mafuata kesho ngakala kolo owantu bafuata kesa makinani okwa kunchi za zizampo tutwaiza nakumba kisensa ngami idina vo kuna kwa mundele oyandi tima diandi kevena kufumpasi onge wakalaki kilo kuna wakadila kuna vata unanusantu dunonge wasantu ka yakuluzao oyawe tima dia basoba mpasi wakitu ka wakota kuna kiambote kya kwensaidale we musantu omundele yande tima diani mpasi wakitu ka ngai yao munalusantu takota munalusantu lwa oyeto twavidisa olusantu lwetu idi navo oyeta tusidio wa mpasi tunaza wa munavana kikilo olusantu lwetu kuna kwa wana mjambo wana kwenda kuna shikola lusantu lanka kwenda paka okunzo lusantu lanka omwana yani mmosi munantwa dikababa kasosa kabaka kya ndambu nake kwenda unamona idina vovo vena impasi kilo munavana kilo olusantu lwetu kuna kwa wana kiambote kyako Manu Luis yenge kya kwingeta vova kwa nsangame una kikilo vovele mpasi avo tutadidi kikilo omindele avo bele kuna vata jeto ya Afrika mna Kongo konso kuna bena savo oyau kebe sobangako empila au ya kadilo
Kebe sobanga mpila wakadi luko. Muna kikiluka na kutuba utu kidikwa ukuna vata dieto dia Afrika. Kanshi kebe sobanga ekadi lukia uko. Kebe sobanga olusansu lua uko. Una ovo vele kikilu ovo vele. Omano saki foto mavimpi kavele. Saki foto mavimpi saki foto kuna Alemanya iveni kikilu kiambote watu makalanga bake video kaya video ya yimpashiro endinge to yenda kunantala saki foto ndondele kikilu mujambo bonge unavava saki foto unangita vovela kikilu savo unovovele wasansi lwa muna luzitu ye ingana savo ingana inavo mambu kikilu lusansu lolo la ingana savo imomo makingangu avo tuvovele kingana tuvovele kingangu savo luzitu ye kingangu batu sansila savo avo kingana savo ofeti bakisa ekingana savo ye kingangu kyo to lusansila pasavo tunabakisa ekingana avo tukotelo wawo munakingana tuvovelevo longa omwana kwenda kumakinu kulongi mwana otukidi kumakinuko yikingana kyokyo yeto batu sansila longo mwana kwenda kumakinu kulongi mwana kwenda kumakinuko avonto mene koto wawu munakingana kyokyo oyeto twasansilwa yo una yeto tukalanga kuna vata dieto ya mputu kuna vata dieto mvata dia mputu ke dieto ko kuna vata dia mputu savo ivovelevo oyeto angudi ke twinadiaka ye kingangu kyokyo kya kingana kietoko muna songa vo wawane tovo longo mwana kwenda kumakinu kulongi mwana tukidi kumakinuko mudiambo vo kisanso sansa muna mwanzi tukanga avo mwana tomene sanswa muna mwanzi kikilo mwanzi wambote kili tomene sanswa savo kana kwanja kolele kwanzi ke kwenda kikilo ke zaya kwandike zayo mambo maonso kansho lusansu lweto ke vila kanamoko landa kikilo ke landa mo savo engiuvu ngita giuvu lo wawu avo tumwene kadi tutadidi muna kinga na kieto yeto twasansilwa muna kingango kia kingano yeto twasansilwa tutadide kingana longo mwana kwenda kumakinu kulongi mwana tuka kumakinuko savo wo velevo savo oyeto angudi ketwinadiaka yengangu za kingana zezo batulonga ko oke tusadilanga diake kingana kyokyo mujamu waneto benakwenda vingila kuna kwa wantu nani ovo maso na mena mogo kuna kwa wantu be vava baba bokela mpasi baba ne yugo maso na mena vo mava ikijovo lubokela vova kwa lubokela ompangieto Andre unavava luina mona kadi ompangieto Andre unavova kikilu wakuba kikilu muna kikongo yandi unavava sika luvana kikilu mputu ilu za maonso no lugyuvula oyandi unavava kaluvane mputu ilu lubokela kikilu lubokela muna numero yo inavava lubokela lupa ompangieto Andre unavava Alo kiambo te kia keno Kiambote mpangeto. Nguvu kunani? Mono luva mundolani. Inge temana luva wenda kwa. Ekiuvu kiami nzoleza ya ekumaki bakongu putu kebebu wankoko mangala kaka babovanga yelonga kwana. Ekumaki fuzazi kwa mpangize kwa kumputu. Da. Nawe mana jwana ya vutula vonge kwa vutula. Nge vutula mpageto Andre ekuma owaneto kebe longo kanga kikongo ko kansilingala kaka. Vutule mputu. Ntondele kuna kwa mano luvuva mo na kiuvu kyaku kiuvu kyako kikilo kina kiuvu kya mfunu kikilo tufetiza ya kuvo endonga ya wonsa kongo na bevo banga edingala
muna kwa yao wawonso ndonga kuna Kongo baenda zingi la bautu kilanka kampe kuna bautu kila kuna Kongo mpe ikuna mpe akongwa nkaka kanchi tutomenoza kuvo akongo ke kunaka kwa Kongo benaka kuna Angola kancha Kongo mpe bena kuna Zaire benampe kuna Congo Brazzaville benampe kuna Gabon benampe kuna ndamo kuna Cameroon wa mnasungula mnavuva eyo bivuva nga edinga lake bazole vuva Kongo ko mudiamu nyanki unambovele nkovo endonga ya yingi ya Kongo ya Angola baenda ta ilevita kuna Kongo balongo ka edingala wabana amasemeto tufeti vuva kuvubaka la yekuma ke balonganga endinga Kongo kuna kwa wana kumudiamu nyanki nchoni kanti voto meneta lampe muna yeto akongo tufetoza kuvo onkango akongo unuki akinanga tavanga esaluki yaki muna vatumona endingetu lufetiza ya kuvo ndonga kongo yingi bena muna onso bekwenda azingi langa lando kaka tukwenda landi lwanga munyanki onkongo kenaki kilumuntu tufetovuva wanuva tufetovuva kilkoko onkongo ke muntu kilko tufetovuva kuvo ozolwanga munyanki onkongo muntu angangu ili navo omuntu angangu volweke vana nkhazi kwa wantu wonga omwesanga wantu ili navo landa tukwenda lando anga tulensa vuva munake mputu awe kutufeto la perquisition ona lando tukwenda lando kuna wantu mundiamu muna ndingeto ya muna yeto ako mundiamu nyanki to wantu angangu wonga tumwesanga kakelensa kala nazunga ya mfetu kalanga ili navo masemeto muna baenda kuna Kongo ke ba longa wana Kongo kokwa kumputu mpe bazoleka ba kudilunda ke banesho kozo munamda Kongo Kongo wonga ke munanga munayani Kongo kansiza kawala mpe yensoni munakwenda vovi endinge te Kongo mdiambo vele Kongo ngamuntu tukidi kunavata kancho muntu vele dingala omuntu ndamona ontemo kanti maonzo kizowa kwandi ili navo entangwa ke iluti ko kanchi tufeti kuiza twa sala esaluki yo konfasi tunavani endinga kama awe mpeti vuvagot tufeti vana olusantu lolo kuna kwa waneto pasi Kongo keto kekividiko ili navonanga valangiele munavutila amfuto kuna ka mano luvuva kuna kansangame ovuva kuvo longo mwana kwenda kuna makinu kansi kulongo mwana lotuka muna makinu ko yuna kwa nikikilu tufeti vanga kilo esalu kyo mpasi tatunta ematu kuna kwa wane to baiza kupo tuantu tuina to hizo kwa kupata daminde le kansi ketunesa soba kadili keto kina kadila kwa mdiamu nyanki omuntu ndo nakaza hidi kuna kasa katu kako vila kwa nikikilu kesinga vila ili navo tufeti vanga kilo kiko salu kilo tabana olosa antulweto kwa wane to mpasi bavutuka bana to vidila nanga vila fio timvidi kanti mfutukidi munanjila ensangame emvuvu kwange yemina ntondele kikilu ntondele nome lubokela diaka nome rinavava konsomuntu ozolelevo ngivuke nazau kwa mpangeto Andre kabokela mpangeto Andre unavava munavana emvutuilu savo mpangeto luvuvamu nzolani ovovelevo ekuma owana dingala kaka belongo kanga Kongo ko mpangeto Andre otukidio vova kikilovene mputuilu kanjo mono ndenda kudikila kaka kudikidivo ekadilukie tombe oyetwa Kongo kwaku kuna mputu ketwina kintuadiko ketwina kikilu kintuadiko yeto savo konzo muntu una kikilu yefulu kianzi ketwina kintuadiko avo mwene kadi wantu ya RDC bevo vange dingala wantu yoyo kintuadi bena kaka ya onso no kintuadi avo kintuadi bena yo wana au bena vova kikilu bavange feivanga maonso bena vove ndinga walinga kanso yeto ketukalanga kintuadiko yeto bwana nakaka tugwana nanga avo muntu fuidi o muntu ofuidi o muntu kazarere
savo casamento twele guanana ke twina kintuadiko avo yetu awonso no kikilo kintuadi twina ye organisation twele guanano yetu kikilo yetu awonso no wanda Kongo avo tuwananene yo waneto twina vove kikongo savo wantumpe nsatube kala zau kikilu munavova kikilo kikongo mudia mutumwene kikilu savo avo tuvovele kikongo kikongo di Angola kaka ko twina ye RDC Gabon Brazzaville konso kuna kwandi wantu wayingi kikilu bevovangavo omono kikilu kinzolele longo ke kikongo omono nzolele longo ke kanso yeto ketugwana nangako fulu kimosi twavovanga endingeto savo wantumpe balongo kange ndingeto savo yuna kikilu ekadilukie tompe yetu a Kongo tufeti soba tufeti kuizanga twakalanga kumosi twakalanga kekele kadilukie to tufeti soba kikilu pasho yeto ketwina kintuadiko yuna kikilu ya vova diako mambo mpangeto Andre otukidio vova yuna kikilu twina kwenda kaka muna programe to unaluze ye kikilu twina vava twina muna vanansanda unaluita mona nsanda wa okunda kia mpangi yeto Maria Masamba kasho uno yandike navoko ketulendi kuvila kanako twinavava oyanimpe unavava munangindu oyandi unavava twina kintu adi ketulendi vila kanako mpangi yeto Masamba kinavoko omono nginavava Joana de Freta kintu adi mete mpangi ya me Andre da Silva mwana belo sabo twina vava twavana ensangu muna ndingeto ya kikongo mpangi ya me Andre da Silva tuvovele muna kadilukietu muntu utabokela alo onangi nie alo watoma nanga vova kwakwe mai vova kwako Ingeta. Enkumbwa kunani? Nela. I'm live, so reduce your volume, please. Ketwita toma guako. Ketwita toma guako. Pangieto obokele kansi ketwita toma guako. Alo? Kavutula. Tinagwa. Amono aloka kangita bwana. Twinavava, kulumbu twinavava, twinakugwa, nkumbwa kunani? Alo? Alo, twinagwa yeto twinakugwa. Alo, twinakugwa. Kulumbu. Nani unako? Twinavava. Savo mpangi yeto keta kutu wako, yeto twinakugwa kaso yandi, keta kutu wako. Savo nkenda intantu namuna kadi wantu benabokela kansi. Twinavava kansho yeto twinakugwa kanshongeyo kuta kutu wako. Keita lutako. Savo yuna kikilu twita vovela unatu vovele unavave. Alo? Keita lutako. Onsinga kota toma lutako Nengo Joana. Ingeta. Tata Andre unako. Tata Andre vovakwa. Kanzi omono kita toma kungwampe kita toma kungwako. Yakota kwa membe? Kota. Igwilu. Kota. Kadikita kuba wakongemani. Igwilu. Alo? Oyeto twinagwa kansho yandi keta gwako. Emusantu nduandele. Iye musantu nginakugwa. Iluwilu wao, kulumbu. Vova ngitakugwa. Ingete musantu. Ntomene gyangalala. Munamona onsange tonkento Joana unavovo watoma vwanda
unatoma mini kamalenge ale kuna nene mwene mpe musantu ntomene kyangalala muna programu unaita diatila ediambu dia wana owana tutakutilo kumbazi yadi fovelo mono yadi kudikila mpe kake nkindu vana luta diatilo eno omono mpe ya kudikila kaka dimosi diambo te kwangi tulenda longa owane tokanti voke tuta kuba songa mpe njila nzambiko idiambu dita toma kutu vana mpasi za ingi kumakadi omalongi vana kwani kansuna tukondeswe diambu dia nzambi kadi diambu dia nzambi idiambu dimosi kakadi kwenda sobango ntima muntu idiambu dia nzambi savana tulongela ngo waneto tukudikila mpe diambu dia nzambi akinavo tunabake ola ya jibula elivru zao za lande tarefa zao za kalasi tubaka ngampe ola zibulonka ndanzambi twabasonganga yomambi yomambote didi ambote dilenda tundidiko zingu dilizafano muntu elumbu ya ingi muna zingu didi ambi dilenda nato muntu kuna muna njila ya mbimbe shavoli diodo kaka dikudikila kadi programa ya mfunu kibeni shavaonso luta diata vambote kibeni saidiodo kaka nkele dia muna kudikila vana luta kunine ngube hasi muna kintombo itaonso netabaka kina tonde yo bwana yo tutondele onjo yumpangeto André Tavares savo endinga yo mono nzeyo endinga yo mono nzeyo mpangeto André Tavares kuna Brasilia savo ntondele kikilu mujambo voboke leo tuvove sempe unovovele kikilu twasonganga owane to enzindila nzambi tufetisonga nga kikilu nzila nzambi mujambo vo nzila nzambi inzila yoyo kikilu yambote inzila yoyo ikutuvanange ngangu inzila yoyo ivanga ngavo oyeto twakala savo omuntu muna ntoto ya wavoka ze nzambi ko savo kumuntu kwa kuko yina kikilu lungi di kwaku mpangieto André da Silva tulonga owane to nzila nzambi yetu kwendela pa mama nzila nzambi yetu kwendela pa mama onkunga wawo yetu twaimbilanga yakala kileke mnanzwa nzambi savo nzila nzambi yina kikilu oyeto tufetilandanga umpange tu André Tavares ovovele muna nzila nzambi mpangia Meda Silva yeto tunadiata kaka muna fuluke akituina muna vanansanda tuina vava savwe ola ina kwenda kanjo yeto tuina vava vanansanda tufongele kikilo vanansanda muna kunda kia mpangeto Maria Masamba yadike nako ko uno savo kanse ntaba la ita kuiza vutuka savo kelumoni wongako kelukendalalako vutuka mpangeto Maria Masamba yandi ovananga enzangu zandinga kikongo vanansanda oyeto tuina vava ouno ngina yo mpangiame André da Silva mpangi André da Silva omona ngina yo ngiuvu mosi muna mona vo oyeto owantu ayingi kuna mputu kuna tukalanga malongo mayingi owantu ayingi bevamba nanga savo avotu muene vo yetu akongo kikilu twa sompa owantu ayingi basompa mpe yetu akongo akala yingi bevovanga vo kusompi muntu yavata diankaka konge ofetif sompa kikilu mushikongo savo yetu ya yeto ndinga kumosi savo muna kikongo tudidila muna kikongo tusevela muna kikongo tuvanga ngo mambo mawonso no kansi tuina monampe wantu ayingi benavo yeto ya yeto akongo kansi benavamba na avotu mwene kikilu wantu akala akento savo benavamba na muna longo engiuvu kiame kinavo savo oyeto wana kongo akala yankento ekuma twita vambani na kikilu muna malongo savo ke twita landa diaka lusansu o malongi zangudi zeto zankaka zeto ko unatufe tikadila kuna longo o tuna landa lusansu lwa mindele yo twita kala yo mambu muna nzo
awe ofeti vovela kutu vovesa ekuma oma enki wantu ki bevambane nango kwa kumputu. Ntondele jake nsanga me Joana Freda mnakumvana lya kumvuvu mnakumvana mpe ekyuvu kyake. Kanchi mnatala eola unaita kuendela ekyuvu kyoko kyampoe na kina mnakyo vutula ya vutula kino mpasa toma ko tete la kilo mwanzi ya songe ya tete dioko ya katulo mwanzi ya songa o donc savo mpasi zinavo mnaola yeshiti kanchi bosinteza fyoti ya kala fyoti on swalo mpasi ya tuma kuzaise kuma owantu kwa otongo twakota enfuanchi yuna kilo mpetuva kwa otongo kwa twakota enfuanchi ekinkuluketo kutu twavila kana kyo mundiambu nyanki okumputu kwa kotokalanga evata dia mindele evata dia batata frite kwa kadingo ngembala za kadingo kwa tongo tomona ba kadingo ha Mundu utabokela allo kiambote kiakumbe utuvovesa ongei unani nkumbu wako Mono Maria Masamba mwene kadimbe wiza munakunda kiako mwene wiza munakunda kiako akwai wina kalafo kadivo kunde kioko kiese kikilo ngina kiau mudiambu vongeyo kotele kiese kikilo utuvovesa kia diambu unadiau watu sakumuna watuvovesa mpangi eto Maria Masamba Allo ntondere munamvovo kiambo tentete kwa nkango onto no utawa kululanda mu dokola kyake enkango onto no Kongo de antote la kiambo te kwa nkango Kongo de antote la aonto no moko kya uno kikilo kinavo moko kya kiambo te moko kya yetwa Kongo iwa una kikilo tufute vangilanga mpasivo twafuatu muna kaka ndingeto ya Kikongo wao ediambo mono mfofavo edi kwa yetwa Kongo ediambo dikutuvanga mpasivo endingeto kaivuatu mukiniko muna kuma kya lembi kala enzola ketuna kikilo yenzola ko kadi vana nzola vo una vana fulu mamambote moneka kanchueta Kongo ketunina kikilo yenzola ko idia odina vututa moena endinge to Kikongo keita vuatu mukako diamu danki kadi oyeto Kongo tutafanga tuta mokene na mnandinge to Kikongo kadi oyeto Kongo ndonga tuina donga kikilo tuina papanchantangwa kanchi bana tuta mokene na mnandinge to Kikongo ketumonekanga ko ketukuza tulanga ntuko ketukuisanga vokutuko kanchi votu mwene vo wanta beta mokene na mnandinga zankaka kanchi akongo mpendonga kwa bekwenda ngopapana bekwenda talanga omambu meta vovelwa mnandinga izankaka idia odinavo elongi vana kwa yetu Kongo vo kinga na kitewanga vo kiaku kyangani Kikongo indingeto Kikongo ikieto idina vo tufite vana sano moko basi vo twanata endingeto Kikongo okuntwala idina vo idiambo kikilo ntomene mbokelela mpasi vo ya vova enkangwa onto no wa uvofange ndinga Kikongo bekuange ndinga Kikongo batomatula mnantumia ovo kiaku kyangani ntondele kokwele kwa tutondele lumwene kadimbe oyeto tunadila vo ompangi omameto Maria Masamba kenako kanje kalendi giambula vanasanda kofeti kwiza savo endinga ndi feti kwiza vanasanda
kiese kikilo tuinavo tuwidi kikilo endinga ku tuwidi kikilo malongi maku ovovelevo kiaku kiangani tukala yoluzolo yetu aonso no savo avo ebuka kietu endinge to buka kitu kya Kongo kikita kwenda unantwala ko savo oluzolo ketuna oluzolo ko ntondele kikilo tutondele mpange to Maria Masamba tutondele kikilo twena kwenda kikilo muna fokolo kikilo savo entangwa inamanisa savo nkenda kikilo yentantu savo yeto tusolele twavovadiaka kansi entangwa mpe inakwenda kansho mono ngivuka kangina ya umpangia me José da Silva André da Silva oyeto twinamona owantu ayingi akongo ya yingi avowele kuna Guadalupe wantu ayingi benavova vo akongo benavova kila kongo bena minga makongo wele kuna Haiti wele kuna Guadalupe ili azozo ya onso awe tufetivanga vo owane to akongo ya onso bena kuna ile Guadalupe Haiti bavutuka kunanzo kitomene kulanda ko mujambo zenga itazenga kansi mono yadivova yadivutule kiuvu kena nguvu idi olongo tutama na batiaka no kwa kumputu wao kiuvu idi janani kawa neto ko ngokwenda kuna Guadalupe kitomene bakisa ko mujambo zenga itazenga men kizeko mujambo ola kilo nanga ola nanga minutu miyaga mishili mpasena ni bamana kansi otongo botu tamana bachaka no kwa kumputu lego igiole kwandi mnavuva kilo okwa kumputu aiza lego ya onso ikalanga donke nsemo ikalange ya onso imonika ngaka nsemo ndiamu nyangi kwa kumputu aiza vabila zingo mpasi twakala yoluvu va mu nansizeto ke twakala yezingu kinaka kyakadila ku yoluvu va mpasi tangi so ane sikola mnakadilo keto mnalumbi ya lumbu yelumbu wao kwa kuma mtu na watu ndo akangwa kumputu amaka na peto asiso kwa kono yampu bitadila kaka omuntu omwana obatuika kwa kumputu kaiza mpe munampilandi kidina vo abelwa kwa kubavonde bavangi dekanda dia okanchi vena edina ivo banku tutondele idi novo otongo tawa na mudiambo dyanki mono fetu vakalo ke mudiambo kaka mudiambo dyanjimbo mudiambo tutamona kilo otongo tutamona bachaka na kwa ingi kikilo kwa komputu sungula kunavata mpe owantu beta vamba na kwa mudiambo mpe manata zingilo kwa kunavata mpe meta kala mpe mpila ku mudiambo dyanki onkento yakala mpila ku kwina kansi onzambi watu vangilo yakala onkento mpenkento kansi mana kilomita chake sakikilo tongo kwa komputu ke diambo dyankaka ko ensangame diambo dyanki dyanjimbo dina tukavuvanga kuvo eola kina ya ingi ko mudiambo bozinsinga lomba dia kwa papa mpando ka mbokele sampasi twiza tuzamoki na kikilo diambo jorita chaka na kisa kikilo matongo meto okwa komputu dyankaka njimbo dyantete kansi dyanzole nanga yakuvuvesa kuvukwa komputu aiza yi omundele otuyambiri utuvene fulu tutazingila oyelempe oveno mpe longo osasukidi kanchi ufetuza yanga kuvu omundele tima diandi kinuna kuvu wade tobe kwa kabalongo kelebele mnashikola babaki denga umpasi ombazi bavutu kabenda kuna batede mpasi benda tomese bata kedia omundele yandi kazolele kuvu kaluchiaka ne samundiambo dyanki ongudi yose vofulu kimosibena lunayo wana lufetu babana lusantu na lambote kanchi vongudi yose luvamba nene uzayanga mpe wana nkakabena kepekala ngakona niko ozayimpe upanga bot omwana kekala dako nakala kumdiambo dyanki omwana kena wasinga mako navuva ke equilibre ngatu mudiambo dyanki mama onso voto men mutala omundele mpe banangati kena nevuvelanga muna putulukezo kuvo etongo tweto kwa komputu está infiltrado unavanga kuvo bakotesa
emvamba ni panankati mpasi oluva mukela kale Empangia me Andre bonosia zenga ke twinadia ka yentangwa ko entangwa imani sikikilu imani sinkenda yentantu kasi sitwafutuka twavovela mukumatwa tongo kikilu kwa yeto yi okwa kukuna Europa ekumetongo za yingi vamba nazivamba nanga kaya na bekaya nanga savo mambu mayingi kuiza jakatukwiza munafokola savo unayo wantu unayo kima kia nsuka wavo munavova uzolele vano munje mbote savo vovo wantu munafokola munafokola ntondele yaka kuna kwangeye mpangame ensangame Jean de Feta munakumva da kompovo munamoke na ova nchansanda muna ndinge tu Kikongo mvutu ya kampe matondo kuna kwa mbuta muntu onkuluntu mpanzu unokokonima iyo nseyo manu luvamo iyo musantu ame tavare yo tukabokela nga yonsangame Maria Masamba kuna Brazil ye ndonga wontu beno kokonima bekutula ndanga kuna Estados Unidos kuna Afrika kwa kuyena wontu akongo mbotezeno mbotempe kuna kakanda ya wontu idinavo ntondele lyaka nanga bosida kansinga vutuka lyaka chansana mpazita mokena muna ndinge ya Kikongo ntondele tutondele twinavava vanansanda luwidi kadi tumokene muna ndinge twa Kikongo tuvene nsanga mambu tumokene muna ndinge twa Kikongo savo ndinge twa Kikongo yo afo twinakwisa twamokena muna ndinga Kikongo ntondele kikilo wantu honso no bakotele muna live mpangie to mpanzu ndondele muna kutuvana kikilo entango yayi twa kala muna vanansanda twavova muna ndinge twa Kikongo ntondele kikilu ntondele mpangia me luvuvamu nzolani ntondele kikilu mpangia me Andre Tavare panga me Maria Masamba kikilu ntondele mpasivo oyambudye kunda kyako mono ngizafonga muna kunda kyako ntondele kikilu yena oso nukala kyambote tutondele yoyo manu saki foto mbote za saki foto aquele estresse do Maia manda ver